rouva alus püksi, et nad pid laiad olema nad seelik, et noh kohe vile hoita ja õhulise nad, kus on pitsid kõik otsas ja et noh, talutüdruku püksi on lina, sest on seal triikraua all, et noh, ikka vahe ja noh, siigi suka ja noh, mis noh, millis saks ajast väl. Ja noh, näed meestele näed, noh, traksikud, suka, noh, mis nad on, need sokitraksid väl? Need on sokitraksid. Sokilipid on need, jah. Sokitraksid. Et no, ma ei tea, mis, ma isegi ma ei kujuta ette, mis moodi kuskil ümber jala vist pandi või? Ümber jala jah, ümber sääre ja siis see pannakse siis, ja. Näed siin see need jäävad oma vahel kokku, nii või siit haagiga. Ja see pannakse siis see, no suka külge kinni nii või ja see on siis ümber kintsu. Ahaa, no, see on sama trippi nagu naiste suka alla. Jah, see on nagu naiste. Et see need jäävad pannakse nii või kinni. Ja noh, valik seal neid rahakotti igasuguse ja... Vaat sa oled siin, näed, keera ringi, ma ei tea, kas sa saab vastu valgust, näed, räägi korra siis nendest kanistritest ja karpidest, no, no põhiliselt no, teekarbid on need. No see on nüüd pisu uuem, peaks ole, seal on no vanempa veel. No vanem, on siin osa ka neid ikkerdatud, no see on nagu pressitud välja pleki niivis, muster niivis ja siin. Siin on see näed, veel, et no, algus on harilik kaas niivis ja siis siin on no, tõmmatav üles, et see tee ära hingaks on veel, veel selline topelt kaas. Et siis siin on tee puru sees niivis. Ja selle on veel näed ka isegi näed, et võtmega veel käib nukk ette veel. Selle karpil on niivisi päris veel olnud. Või rahalaekas siis? Ei, ta on nagu tee karp olnud näed. Tšai on peal küll, jah? No tšai on peal, jah, et on tee karpunud, aga ta on niivisi nagu ikka väga luksuslik, et niivisi, et jah, et käib võtmega lahti siin. Aga jah, siin on ka teis on ka siin sellist moodi, et kah on see muidugi ilma lukuta ja selle on ka samamoodi. See teine on ka sees, et selle on väiksemalt käib see. Tulegi nüüd raust lahti, näpuga juba lahti tõmalt. Et jah, see käib ka samamoodi siin kaas lahti. On ka sellised, et siin on pildid peal just. Aga jah, siin on igasugused kanistreid veel. Siin mõnedega oli vanasti lampi õli, oli veel mõnel sees või nii. Me mängisime. Noh, see oli see kanistriga. Ja nii, siin noh. Mis sa tõid poolt petrolit? Aga noh, mõned sellised olid ka plekist olid ka. See joogi jaoks võeti ka ühes sellised plekised. Näed, nagu siin on, läskugu ka veel. Näed, selline hea lapik. Siin käis nagu rihmaga vöö peale, siis on hea panna, et joogi nagu ühes võtta. Selle ta on juba kumer. Jah, see kumer ongi, et see on hea. Ma siin on vöö peal hoida niivisi. Et siis on ta nagu keha järgi. Aga jah. Aga noh, seda ma ei tea ka, mis toob. See on muidugi kuim pealt ära. See on selline ava, see mingi see pulbri. Ja värgi jaoks on olnud, et siin näed, saad välja raputada midagi sees, see on kas mingis maitseaine tops olnud või midagi ei saa siin kirjast aru, kui mis siin on olnud, jah. Et siis keera kinni tagasi ja niimoodi, jah, hea. Mis ma siin veel? Vaata, näita. Et suhkru tükki ja niimoodi, et väiksemaks teha, siis lõigati see murti sellega ja sealt pooleks lõigati neidega. No siin on veel vanaaegsed soolatopsid niivisi, et ka osadega veel nikerdatud neid välja nagu siin, see on ka hõbedast on niivisi vist olnud see ja ka, see käib klaasist see sisse, muidu ta sööb nagu läbi ära selle muu värgi, selle vast on siis klaasin. Jah. Tehtud valged kruusi ka näed seal suuremat, näed seal põhjas on too saksa. Soo? Ei, no too tšai kruusi ma lähen. Aha, seda? Jah, näed seal põhjas on too saksa Hitleri see. Näed siin on veel jah Hitleri märki veel kruusil all veel, näed päris vanaaeg. Noh, siin on ka vanaaegsed lusikad veel. Nendega ikka sõid, jumal on nii raske, nii et... Siin veel. Vaad seal teise poolt tõda suitsu, hülsi ja nuustu, aha, vaad too, jah. Siin on kõned, tee kruus, kõned hari klaas läheb sisse, et klaas kuum ei oleks, siis on selle jaoks... Tõmmast Vene maht, minu komme. Jah, et...
Et noh, praegu on ka siuksed, et nad hoiab need kooma, aga minu mõelest see tšäi joomine tuli nagu venelastega. Mis sa ütled? Mis sa ütled tubaka? Näed sa selle, näed nuustubaka toos ja näed need, jah, võt see, noh, siin on nüüd, ma ei tea, kas sa saad filmida, et ma proovin, et ma võtan see karbi kaane ära. Näed, too oli meie maja küljes, ta on, näed, siin on oma, näed, see oli kindlustuse märk ja too siis, kui maja oli kindlustatud, siis panti igale maal, üks on meil veel küljes majal, too selle... Uuri oma, uuri kapsel. Vot seda ma ei tea. See on mingi see koer... See on mingi inventari number on. See on ka see koera rihmal? Ei ole, ei ole, see on vanem mingisugune. Kas ta oli sellelt mingi sõjavevärgiga või tolle laugasutu? Mingisugune asja. See on tänapäevasem rohkem, aga kuna ta oli tüge... Ja siis anna see teine kart ka. See, anna tagumi. Jah. Vaat siin on üks huvitavad asjad on sees, siin on nagu see... Näed sa, see on nuustubaka karp. Mul on ta niidiga kinni pandud, no see käib lahti, siin on nuustubakad. See on siis, näed, nükkene panti see paper ja tubakad ja see oli see hüls. Ei ole siia, paperid siia, ei panti siia, panti tubakas sisse ja siis panti hülsi sisse, topiti selle... No, et selle, no nagu jah, seda suitsu teha. Ja see on siis tuli see raud, see võeti niimoodi ja siis sellega oli. Nojah. Et noh, seda tuld, noh, taela on ka vaja veel, et tõle. Tule kivi pealt löödi tuld õllega, jah. Aga näed siin, et kaas peal, et näed, liigub see üles, näed niivisi ja siis saad pärast nagu kinni panna.